Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, khususna man banta perpulungen Merek bage pe perpulungen i bas GBKP Runggun Mulia Rayat. Sendah enggo ka kita seh guna ngorati Kata Dibata i bas kebaktin PJJ-nta. E maka sope langa sibenaken, mari siendesken dirinta man Tuhan ras kita ertoto. O Dibata Bapa si empuna kegeluhen kami, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda pe iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna ngorati kerna KataNdu si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Kam erkuasa Tuhan nampati kami gelah tangkas KataNdu man kami kerina, alu bage ieteh kami kerna sura-suraNdu nandangi kami kerina. Bujur Bapa, ialoken kami KataNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ngataken bujur man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pengogenta sekali enda, Kata Dibata si seh man banta enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Kejadin bindu 1, ayat 26 seh ku ayat 27. Kejadin bindu 1 ayat 26 seh ku ayat 27, bagenda Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Perpulungen si kelengi Tuhan, temata sendah e mekap tempas Dibata i bas dirindu, janah kita ngerana kerna konfesi GBKP si ncakapken kerna manusia. Rikutken ras pengogenta ndai, e maka gerejanta mengakui, mengimani bahwa kita manusia adalah tinepa Dibata si itepana sentudu ras tempasna. I bas si e ngatakenca bahwa i bas dirinta e lit tempas Dibata. I bas ja nge maka banci siidah tempas Dibata e? Tentu enda me si jadi perenungenta i bas paksa enda, i bas kita ngogeken tah pe ngorati kerna Kata Dibata si seh man banta. Tupung Dibata nepa manusia, iberekenNa tempasna, i je ncidahken bahwa lit tujun Dibata man banta manusia. Alu bage ngatakenca kerina manusia, apai pe kita, kai pe jabatenta, uga kegeluhenta i bas doni enda, maka tempas Dibata lit i bas dirinta, i bas dirindu, i bas dirinta kerina. Tempas Dibata e arus min icidahken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Me bage ngaturna, adi enggo siakui dingen sigejapken, siimani bahwa tempas Dibata e lit i bas dirinta. Janah enda si membedaken kita ras tinepa si deban. Kejadin 1 ayat 26 ikatakenna ndai, "Sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ibereken Dibata sada pendahin, sada tugas. Kita ngasup ngkuasai rubia-rubia, ntah pe tinepa si deban, erkiteken kita berbeda ras tinepa si deban e, erkiteken kita seri, menam seri ras Dibata, lit tempas Dibata i bas dirinta, si erbanca kita ngasup mengelola tinepa si deban. Jadi tujun Dibata nepa kita sue ras tempasna, I je ncidahken bahwa sura-sura Dibata, kita banci jadi perwakilen Dibata guna engkelengi doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ja nge banci sicidahken kerna tempas Dibata e lit i bas dirinta. Piga-piga hal si cidahken i bas pengogenta buku bimbingenta. Ikataken jenda lit empat hal secara umum banci kita ngidah tah pe ncidahken arah si kita banci ncidahken maka lit tempas Dibata i bas dirinta. Si pemena e me kap kita manusia lit perukuren. Jadi arah perukurenta ngasup min kita ncidahken bahwa lit tempas Dibata i je. Sabap Dibata pasti ngukurken kai si mehuli man doni enda. Dibata pasti ngukurken kai si mehuli man manusia. Alu bage selaku kita manusia lit tempas Dibata i bas dirinta, maka arah perukurenta pe arusna ncidahken perukuren-perukuren si mehuli, perukuren-perukuren si bujur, subuk man banta sapih-sapih kita manusia, bage pe man tinepa si deban si lit i bas doni enda. E maka, cidahkenlah maka tempas Dibata lit si pemena lebe arah perukurenta. Ula siukurken si jahat, ula siukurken si la payo ras sura-sura Dibata, tapi mari sipakeken perukurenta guna ngukurken kai hal-hal si mehuli i bas kegeluhenta enda. Si peduaken ikataken jenda, maka i bas dirinta manusia lit peraten, perasaan, penggejapen. Enda pe adalah salah sada cara gelah kita banci ncidahken tempas Dibata. Sebab Dibata e dem alu keleng ate. Dibata e adalah Allah yang penuh dengan belas kasihan. E maka arah penggejapenta pe, arusna kita ngasup ncidahken lit tempas Dibata i bas dirinta, uga kita erkeleng ate, peduli, mediate nandangi kalak si deban, mediate nandangi doni enda. Belas kasihan turah, tupung kita ngidah temanta si mungkin bas paksa kelsehen tah pe kesusahen. Keleng ateta teridah nandangi doni enda, bage pe tinepa si deban. E maka sicidahken maka lit tempas Dibata arah peratenta, perasanta pe pengejapenta. Si peteluken ikataken jenda maka lit moral ntah pe orat nggeluhta selaku kita manusia si tepa Tuhan. Kekelengen Tuhan yang membedakan manusia dengan ciptaan yang lain adalah ketika kita bisa hidup dengan tatanan etika i tengah-tengah kegeluhenta i ja kita ringan. Sabap ketika manusia lanai lit moral i bas kegeluhenta, maka enggo me kita seri ras tinepa si deban yang tidak punya merasa malu lagi, yang sudah bebas melakukan kai pe, sabap la lit perasaan mela i bas dirina. Tetapi selaku manusia si lit bas dirinta tempas Dibata, maka sieteh denga uga aturen-aturen kegeluhen, moral, orat nggeluh si mehuli selaku tinepa Dibata. E maka enda pe arus icidahken i bas kegeluhenta si tep-tep wari, lagu langkahta si tep-tep wari, uga kita memperlihatken orat nggeluh si payo selaku manusia, selaku tinepa Dibata, bage pe selaku kita kalak Karo, melala kal aturen-aturenta, khususna kita enda kalak Karo. Mungkin suku si deban, budaya si deban berbeda dengan orat nggeluhta selaku kalak Karo. Tapi paling tidak selaku manusia, kita punya tatanan kehidupan, kita punya aturan-aturan moral si arus ikuti kita, sebab kita punya perukuren, mehuli nge enda si bahan, bujur nge enda si bahan, sikap nge enda si bahan, ntah lang. Jadi sicidahken ka arah moral tah pe kegeluhenta si tep-tep wari. Si peempatken i jenda isingetken, maka manusia e, e me kap manusia si la ermasap-masap. Ngertikenca bahwa kegeluhenta bas doni enda bukan hanya ketika kita hidup di dunia ini saja, tetapi dungkenca pe kari kegeluhen bas doni enda lit kang kegeluhen si perpudi, tah pe i jem kari lit pengadilen, kita ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, ntah kematen. Ngatakenca bahwa i je pe lit tempas Dibata si arus icidahken kita tupung kita nggeluh bas doni enda. Sabap kita la ermasap-masap, sabap kegeluhenta labo ngadi terjang kegeluhen bas doni enda saja, maka kita harus menjaga, harus tuhu-tuhu ersikap. Gelah bas kegeluhen dungkenca kegeluhenta bas doni enda pe, atan denga kita ngalokenca. E maka, i bas pengogenta wari enda, maka nina ndai temata tempas Dibata i bas dirindu. E maka ibabai kita guna sadar dingen si inget bahwa selaku manusia kita tinepa Dibata, lit tempas Dibata i bas dirinta. Si peduaken tempas e arusna min icidahken subuk arah perukurenta, penggejapenta, lagu langkahta si tep-tep wari, perbahanta, tupung kita nggeluh bas doni enda. Sabap kai? Sabap Dibata nciptaken kita, iberekenNa tempasNa man banta, labo gelah bage-bage saja, tapi gelah kita pe ncidahken. Kerna biak-biak Dibata e itandai doni enda. E maka mari siperjelas mulihi tempas Dibata e. Aminna mungkin erkiteken doni enda, erkiteken kegeluhenta, perbeben, godaan ras si debanna, bahkan mungkin keriahen ukurta pe banci saja mon-mon erbahanca bene, ntah pe samar. Lanai bo jelas tempas Dibata i bas dirinta, tapi singetken kita mulihi arah pengogenta i bas paksa enda, maka tempas Dibata e arus icidahken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tek kita, adi nggit kita ndalankenca, maka ngasup kita cidahken tempas Dibata e, gelah doni enda kerina ngidah bas kita manusia selaku tinepa Dibata tuhu-tuhu lit tempas Dibata man banta. E maka kekelengen Tuhan i jenda lit dua si jadi bahan diskusi. Si pemena nina, "Sigejap nge sedekah enda i bas dirinta lit tempas Dibata?" Enda tentu masing-masing kita banci mereken jababenna. Sigejap ntah lang, rikut ras perbahanenta sedekah enda tep-tep wari, lit denga nge tempas Dibata i bas dirinta. Adi kita nggejap, maka lit denga tempas Dibata i bas dirinta, maka tentu pasti mempengaruhi kegeluhenta si tep-tep wari, si cidahken man kerina doni enda. Adi langa sigejap, ntah pe momen kita lupa bahwa lit tempas Dibata e, wari enda kita singetken mulihi bahwa i bas dirinta lit tempas Dibata. Si peduaken, kai akapndu siban maka reh ulina tempas Dibata e i bas dirinta? Kai nge kira-kira siakap si harus ibahan kita gelah tempas Dibata si enggo lit e reh ulina, ntah mungkin si enggo ceda banci reh ulina? Tentu si pekena-kena mulihi perbahanenta, kegeluhenta, perukurenta i bas doni enda. Ngasup min kita ncidahken erpala-pala kita. Sabap Dibata si enggo itandai kita, Dibata si bujur, Dibata si dem alu keleng ate, biak-biak Dibata si enggo ieteh kita, enda kang si cidahken kita bas kegeluhenta si tep-tep wari, gelah tempas Dibata e reh ulina i bas dirinta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, mari sitandai ise kita, kita enda tinepa Dibata ngenca, janah sura-sura Dibata kita banci ncidahken kerna kuga kin Dibata si sembah kita e arah perbahanenta, kegeluhenta si tep-tep wari, janah enggo berekenNa tempasNa man banta, guna kita banci jadi anak-anakNa si ncidahken tempasNa e man banta kerina manusia, bage pe man doni enda. Tuhan si masu-masu kata enda, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas KataNdu si enggo ialoken kami. Persingeti kami mulihi, maka selaku manusia si itepaNdu, sentudu ras tempasNdu, lit tempasNdu i bas diri kami. Biak-biakNdu i bas kami manusia enggo iberekenNdu. Alu bage Tuhan, sampatiNdu kami, gelah kami ngasup ncidahkenca subuk arah perukuren kami, penggejapen kami, perbahanen kami si tep-tep wari, icidahken kami maka lit tempasNdu i bas diri kami sekalak-sekalak. Alu bage ngasup kami ngelakoken bagi si ngena ateNdu man sapih-sapih kami manusia, bage pe man doni enda, man tinepa si deban, si enggo iberekenNdu man kami guna banci ikelola kami. SampatiNdu kami Bapa, i bas kami pekena-kena doni enda pe, icidahken kami tempasNdu, biakNdu si enggo lit bas diri kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan, KataNdulah, kuasaNdulah tetap si pebagesi kerna KataNdu enda man kami kerina, gelah kami tetap ngasup ndalanken bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.